Bang, nu lihat apa nu bang, temen saya mah bang, ya Allah, pada senang-senang bet bang romannya. Lakinya gajinya pada gede-gede banget. Dia mah no bang, asal lewat ge, tangannya pada rembel. Lah lu mana? Katanya mau makin gua. Katanya mau beliin gue yang nyengser-nyengser. Gini kan kalung ora, buntut kuda ge ora. Ngomong aja lu, gue dengerin dari tadi. Apaan mana udah gue ajak ke restoran lu makan. Gue beliin pizza, gue beliin ayam, ngomong kagak doyan, kagak doyan. Lalu abis, parah banget. Lah urup gue begitu ge, lah gue kelanti lu kagak ngasih duit pisan. Lah iya segitunya mah gue udah nyenangin lu juga, biar sedikit ge, ada apa nang? Yah, lu mah bang, nyenengin bini, tiba setahun sekali ge, makin begitu. Ajok banget gua punya laki kayak lu. Lu mah jadi bini kurang bersyukur doang sih, apa-apa ge, ya. Awang gua bersyukur sama lu mah. Punya laki, sekarang gua udah ngejabat jadi RT. RT emang belum ada penghasilannya. Cuman suatu saat pasti kita senang. Lu bang, lu sama susah jauh. Jadi RT. Kemarin lu katanya ada calo tanah, gini kan gagal. Lah elunya aja jadi bini kagak mau doain laki. Orang mah jadi bini mana ya? Doain laki, kata-katain kayak gua biar rezekinya lancar. Apa lu juga yang senang mah? Udah apa sono nyeduh kopi, gua yang buat pala gua. Awang gua nyeduhin kopi buat lu ngapain? Tuh lu mah begitu jadi bini, sebel banget. Gue ini sabar ini. Ibu RT, Bapak RT emang permasalahan apa ini? Si PA pakai dateng. Noh bini gua noh. Ngomel mulu gaweannya dari pagi, sebel banget gua. Puyeng pala gua. Orang mah jangan begitu Ibu RT, kesian Pak RT emang bocah kecil domelin bae. Oh, dengerin. Lah orang laki orang nyari duit, ya lu diantepin bae. Ngomelin lah. Tuh bermasalahnya Pak RT orang mau nyari duit kata Ibu RT. Lah, lu belain siapa sih sebenarnya? Apa lu CS gua? Ya, lagi ada duit ya belain orang yang udah. Oh, sialan juga lu. Kalau bini begitu mah buang ya kemana ge? PA kali. Kata sampah bini gua. Lu. Orang mah jangan begitu Ibu RT, jelek-jeleknya kan laki Ibu RT. PA lu. Ah, bodoh nanan ah, gua udah terlanjur kesal banget sama dia. Ngajok banget gua punya laki kayak dia. Kalau begitu mah saya pulang dulu dia. Belum makan, belum ngojek. Anak saya orang makan-makan ini ya. Ya sono taruh sini gua ngapain sih lu? Assalamualaikum. Salam. Salam. Ban mau lebaran ini Ndri ya, orang kerja, orang punya baju, orang punya beras. Ini kita dagang apa ya ini ya? Orang sambil geledek lu bang, udah tua aja ngeluh mulu, malu mau jenggot itu. Kira kita pantasnya dagang apa Ndri ini kalau begini be duduk be di balai be tiap hari unggar hari ini ya? Kayaknya mau cocok kalau dagang anu bang. Dagang apa Ndri? Enggak orang mati. Salah, kalau lu cocok apa dah? Dagang pitik tadi, baru lewat. Weh, bukan. Ya, udah kan beda. Bocah PA. Gaweannya ngebagu, beng ngebagu lu. Buset, RT. Orang ada gaweannya lu ya? Jalannya konyol men, orang duduk dulu tes ini ngopi dulu. Ngopi dulu. Pakai nawarin kopi, kopi orang ada tuh. Enggak, sama bini gua belum ngapa-ngapain kopi. Termosnya robek apa rusak ya? Lu berdua orang susah ya? Iya. Kok tahu sih ya? Tahu dari muka lu, aduh. Rungsep ya? Iya. Orang lagi mana nih teh ini mau lebaran orang punya duit, orang punya beras, orang punya baju lagi mana teh? Itu lu mau tenang-tenang aja berdua. Kalau lebaran ontong beli baju, ontong beli apa-apa dah. Terus udah apa nih? Lu telanjang aja. Kayak ODGJ. Lu nih berarti pakai karung. Iya. Orang dengan gangguan jiwa ya? Iya. Wet. Pak RT ge kalau orang punya duit pakai karung bekasan dia. Karung gede. Malah bungut ya? Iya, makan ayam. Tahu lu. Kita ngopinya warung mana? Ayo. Badan gua udah gak gredeg gue, sama gua greges gue. Taruh bung, putar bung. Jangan lewat sini bung. Ah, deketan gitu sini. Ah, banyak kuburan gua iseng. Gak ada sih yang gua lu sono bung. Jauhan lah. Ya, gua pengen lu dong. Ah, gua kata. Angkat aja lu berdua. Mau mana lu? Di kopi teh. Udah greges be badannya belum ngopi. Wah, gua baru ingat. Belum bayar kontrakan lu. Wah, parah ini. Wah, parah pantesan juga. Urup lu ketakutan lagi ketemu RT. Parah bener lu kayaknya lu bayar kontrakan lu. Lebaran mah dia gak di motor ini. 2 juta dia. Iya, sama siapa ya dia? Panjang katanya. Tahu bang lu, lu jangan belain dia, belain gua. Sama orang anu ini, belum ngapus. Oh, belum ngapus. Iya. Temen pensil. Gua kagak mau tahu. Bayar kontrakan lu. Urup takut lu ketemu RT. Sekarang gini deh, Teh, gua minjem duit 100.000. Wah, segala minjem duit lagi lu. Gua ada 20.000 nih. Sini kita ambil dah 20.000. Iya, lu masih punya rumah dah, 20.000 teh. Aja ya. Kok gua yang punya utang sih? Apa gua minjem ke lu cepet? Lu ngasih gua 20.000 ya kan? Saya Iya, 20.000 kan? Ya, ambil orang Iya. punya kontrakan. Iya, Gua 80.000. Itu kemana itu ya? Udah kontrakannya ke gua kayaknya. Ya udah itu 80.000 Biar sih, tidur di luar deh. Gua dah. Borongin sapi Ayo, Bang. ya. Iya. Kita ngopi, Gong. Tidur di kebun dah. Duluan, Bang ya. Teh, ayo Teh. Makasih Teh. RT dihablum.